Aujourd'hui, je voulais t'écrire. Je voulais te parler de moi. J'ai 17 ans depuis pas longtemps. Je suis en première scientifique et j'ai un peu le cœur niqué par un connard. Mais bon, je ne veux pas te parler de lui. J'aime beaucoup lire le soir, mais je déteste dormir avec une lumière ou du bruit. Je n'aime pas non plus voir et entendre des gens heureux avec leurs auteurs. Je sais, c'est pas très joli, mais peut-être est-ce de la jalousie? Tu es parti maintenant il y a très longtemps. Tu as manqué à l'appel. Et tu étais toujours là à la fois. Du moins, tu étais là sans être vraiment là. J'ai grandi loin de toi, tout en étant un peu proche. J'ai ri, pleuré sans que tu sois là, sans que tu me vois. J'ai appris pas mal de choses et vécu quand même quelques trucs, sans que je puisse te raconter. Je te voyais, te parlais un peu, te souriais de temps en temps, mais on ne se connaît pas vraiment. On me dit souvent que je te ressemble, que j'ai le même regard, un peu le même caractère et beaucoup d'autres points, mais moi je nous trouve tellement différents. Comment pourrais-je te ressembler alors que tu ne voulais pas être mon modèle? Tu es parti, me laissant lui et moi, sans te soucier de ce qui allait nous arriver. Tu t'es lancé dans une sorte de guerre personnelle que tu ne t'es pas rendu compte que c'était nous les victimes de ton bordel. Tu t'es éloigné de tes créations, laissant deux œuvres inachevées perdues au milieu d'un monde étranger, sans armes pour survivre. Ah oui, c'est vrai, de temps en temps tu te pointais, histoire de dire que t'étais toujours là, prétextant vouloir profiter de nous durant un temps trop court. Alors oui, là tu étais là, mais pas très longtemps. Tu partais et tu te rebarrais, et puis petit à petit tu partais de plus en plus loin et de plus en plus longtemps, laissant deux minots ayant besoin de toi. Ah oui, mais vous me comprenez, il y a le travail, et puis il pleut aussi, et puis il n'y a pas la voiture. Non, justement je comprenais pas, nous ne comprenions pas. Tu disais que nous étions tes deux amours, les meilleures choses que tu aies faites, que nous étions tes essentiels, mais j'avais l'impression que c'était seulement à temps partiel. Tu disais que j'étais ta princesse, que tu ne laisserais jamais personne me faire de mal. Tu avais raison, tu l'as très bien fait tout seul. Tu ne t'es pas rendu compte qu'une princesse avait besoin d'un roi pour avancer, et qu'une simple reine ne pouvait pas suffire. Alors oui, j'ai été triste pendant très longtemps. J'ai pleuré parce que moi j'avais pas eu droit à ce que les autres ont eu. Tu m'as privé toi-même de ce plaisir, comme tu l'as fait avec lui. J'espère seulement que pour le troisième ce sera différent. Beaucoup de gens me disaient que tu ne changerais jamais, que tu ne serais jamais ce que je voulais. Et moi, j'étais la seule à dire le contraire. J'étais la seule à dire que tu n'étais pas ce qu'ils disaient, qu'ils se trompaient, mais tu m'as jamais prouvé que j'avais raison. Alors, excuse-moi de t'en vouloir. Excuse-moi de ne plus vouloir venir te voir aussi souvent. Excuse-moi de vouloir avancer et dépasser cette faiblesse que tu représentais. Je sais, t'es un peu différent aujourd'hui, mais c'est trop tard. C'était avant qu'il fallait le devenir. Quand j'y croyais encore. J'ai perdu tout espoir d'une relation normale avec toi. J'ai perdu tout espoir de ta présence. Je t'aimerai pour toujours cependant et j'aimerais pouvoir te dire que je te pardonne, mais je n'y arrive pas. Je suis désolée encore une fois. Nous avons un lien unique, un lien qui était censé être notre force, mais il s'est avéré que tu étais plutôt ma faiblesse. C'était dans ton regard que je devais m'y trouver de l'importance, mais j'avais l'impression de n'y voir que de l'indifférence. Je suis désolée pour mes mots, mais j'avais besoin de m'ouvrir et de tout sortir. Et j'espère que tu me comprendras. Excuse-moi encore une fois.